Abantu nigo bagendrete kuborwa wesokia sobonge rio konyora oborinkoria bwabosa kubatukana na maroire au ayarase emibere ya mwanya bantu enyagitari ya Milestine Medical kubwatana nababwatani bande korwase jise egokose kurase sector bochenu nigo bachakira umuroberio yo ase county ya Kisii ase bagendrete kuboria abantu wesokia sobonge ase wikabono abantu babere ba wesokia na korinkori wa amaroire yo kwakanira gutayo muri Keito Josephat Amisi no robotiro omoroberio bwokoringorigwa kwabosa na koena na amarigo gukiasa maruire nigo onyara ko bagwikirana obogatakati bo muchibosongo ase nyagitari ya Milestine Medical Center buna tokumanyigwa no munyagitari Nyamache Kiasa Marieta Dr. Thomas Nyamache is having the probation today 3rd of November. Nearly to go over the young camp. Yokorava really what I because of different reasons, especially financial. We have seen some difficult surgical cases, as simple cases. Ao banyara ko bagwikirana asomurobelio bokoringorigwa na kubwenigwa nigo begokera aneno murobelio yo enchiro nyara ko bogokoirwa nabo igo banyara ko bagusaba omurobelio nyara ko bogokorekana chinsemo imeyorogongo rwa Gusii na takusuri kiru na rode service maigere ya na suri kiru na ero mariolo ndoche nga ejenero alitango kusisili ya ronda kubesemo ya birongo yeri ya birongo Kisii County nacha like asinitari yetu ya nyumbani asetu awate a free consultation na free treatment kuse medical camp ekero chama naliganibwe njire ndunge n'abanyekitari bari ngoro none bari nabara abasayi n'abantu bekanyeke nende bamategendo bako batoya masakara twayetire twarigere okwariga ningo gendrete batoya paka mariyo kumwe yobene yo kusibya manyinga korengana na Jasper boigo oyoro mokareri ase nyagitari yo nigatebire abange banyara ko bagwesokia nigo babwate emechando gati yabo oborere beskari ase banyara ko bakorengwa na nene kwaigwa obubwenya bwa kerengencho kwene kebuna banyara ko bakwerusia ase omochando oyubo boroire toigo techo bischito kurusambili man ande tocha gukora 6 in the evening warorela imeriska abantu bachiri nande magenda tagocha barodru abande barwaribu bande bagendrete baganyitama matokeo korela nande barwanyo kandi bagwete shida tobera mariyo makero bacho chakire dose nande korobera inde digan continue nonyerabo Daktari Nyamache nigatebire ensemo enene neria ya kansa ye chikoloni iyanyare ko bagikoirera abanta bange kunyara ko bagusiri ubugima bwabo kubwatekana no gutagenda asoboringoria enga kibona banyare ko bakoigwa bobe asemebere yabo and the cancer of the prostate and the colon cancer, but colon cancer has a very high mortality. However, cancer a colon because they come in almost last stages. So wherever they start, I suspect that they start their treatment from upper list. Kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwe county ya Kisii Ndizi Josephat Amisi.